5 second mi fuck and pop, mi don't give a shit. And dat mi, yuh a quarrel wid mi bloodclaat fuck. A fi who fuck? Yuh a waan quarrel wid bloodclaat people fuck, yuh a pay fi fuck? Eh? Yuh have money fi pay fi my fuck? So, let mi tell something, let mi explain something to yuh. Let mi tell something. Inna dis a world now, female dem more than man, man short. And a whole heap a gyal deh inna di world right now. Yuh feel seh mi a go waste my half an hour a fuck one gyal? Eh? Mi a go waste my 3 hour a fuck one gyal? Yuh mad? If yuh split, let mi do di math fi yuh. If yuh split 3 hour inna 30 minute a piece, dat a six gyal yuh can fuck. 'Cause six times half an hour give yuh 3 hour. Let mi break it down fi yuh, dat too much time too. If yuh break down six half an hour inna 15 minute a piece, a 12 gyal yuh fuck. Everybody get 15, 15 minute. And if yuh break dat inna bloodclaat half again, 7.5 minute. About 24 bloodclaat gyal mi can fuck wid 3 hour worth a my time.